Montri bokhorok Narendra Modi Russia-ni President Putin no kok samano khursawi United Nations General Assembly wo hayung tongkwchangni bwkhago no koklam khwlaio France-ni Prime Minister Immanuel Makar Kwraksalo United Nations ni sinichisini General Assembly ni dangsao tongtwtwino Makar sakha Bharat-ni Montri bokhorok Modi jephuru no Russia President Putin no kok saphuru Tabuk Chobani joraya hini samani kok aba belai no nagmani kok sakha Thainai 16 September Uzbekistan-ni Shanghai-ni Cooperation Organization Program Montri bokhorok Narendra Modi by Putin malayo arawo Rus-ni thungrungno twino Modi sakha Tabuk ni mola choba kok saya a kokno tisawe General Assembly ni dangsao hayung tongkwchangni bwkhago koklam khwlaio France ni President Makar sakha Bharat-ni Montri bokhorok Narendra Modi kubui kokno sakha Tabuk Chobani joraya Tabuk salthangbai haino kebengei yaguni bisington suna joraya eba salthangbai salka bai hano kebengei yagulo sunani joraya